Kaizer Chiefs imlandile wabuya ngoku, and then ifile yakhe inayo i-winning pedigree, inayo i-winning history. Wawina i-Pro 1 yaseMorocco, i-Morocco Botola League, i-Premier Division yaseMorocco. Wawina i-league phana nge-Asfar Rabat. Wawina i-league ahead of i-team enkulu phana enemali, i-Wydad Casablanca. Coach futhi in-experience yakhe uDa Cruz i-all round, une-experience as i-chief scout, une-experience as i-academy manager eFrance, une-experience as i-technical director eSbanchilo, une-experience as assistant coach. Sesukucoacha ne-reserve team ilile yaseFrance, so unayo la quality yodevelopa i-young players. Enye young players asebenze nazo eFrance esizaziyo, umzekelo uGabriel we-Arsenal neFrance, enye nguLouis Digne we-Aston Villa neFrance, enye imidfielder yeSenegal u-Idrissa Gueye we-Everton neSenegal. Zii-quality players ezo. Ezinye ii-players ezo eziphuma ezandleni zikaDa Cruz. Machita namagrotman story segrot namhlanje. Kaizer Chiefs kuthiwa ifumene i-coach yayo for next season, head coach. Esi story sisuka kwenye ye-journalist apha South Africa esizithembileyo, like le-out ilapha ki-top 4 journalist apha South Africa esizithembileyo ba if istory sisoka ubani awunobe usiphendula ba ubuza i-question ba ejonga inyani leyo okanye ayiyo, ayixoxi. Ikuba le-out uMthokozisi Dube weFar Post, okanye ibe nguLawrence Khola, okanye ibe nguMazola Molefe, okanye ibe nguSinethemba Makhonco, eso story ivarate kala machita lawo siwathembileyo apha SA namafekefeke. So akho mbuzo bayijonga story hayi okanye asikho. uMthokozisi Dube uthi Kaizer Chiefs ithatha uFernando Da Cruz uzoba yicoach eKaizer Chiefs next season. Eligama abaninzi bethu bayalazi eligama Machita. Umchita akaqala ufika Kaizer Chiefs sesukuba lapho wayi-assistant coach kaNazratin Nabi, but ke uyabuya ngokuFernando Da Cruz, coach yaseFrance, highly qualified as coach yase-Europe zonke, ne-UEFA Pro license, which is the highest qualification coaching worldwide. Fernando Da Cruz uyaziwa Kaizer Chiefs if niyakhumbula bafethu ngo-24-25 season before uNabi afike. uNabi mos ebiseMorocco ecoacha i-Asfar Rabat, le bidlala ne-Sundowns kwi-final CAF Champions League. uNabi ngaxesha ki-Asfar Rabat eMorocco bene-technical director phana, like technical director yakhe ibe nguFernando Da Cruz. Ngofika Kaizer Chiefs uNabi waza ne-technical team yakhe. uNabi wathi isikhala sakhe se-technical team members azifunayo Kaizer Chiefs izoba assistant coach A1 yazo kufuneka ibe nguFernando Da Cruz, lo ibe technical director yakhe pha ki-Asfar Rabat. uNabi because ebisacoacha pha ki-Asfar Rabat isizini engakapheli, isizini yaseMorocco yaphela late ngala season. uFernando Da Cruz wafika kuqala apha ngoJuly, waqala i-preseason ne-Kaizer Chiefs engakafiki uNabi as one of his assistants. Waqala watraina ii-players ngela xesha i-management eKaizer Chiefs iyadibana imjongile ba coach lena, yazibona ii-qualities zakhe phana. uNabi wade afika as the head coach. Kaizer Chiefs yaqala season, before iqala season phofu Fernando Da Cruz wafuneka ahambile umshito, wafumana enye opportunity, wabizwa wafonelwa iMorocco FA, Federation eMorocco, yathi yiza nakumsebenzi izoba i-technical director i-development football yalapha eMorocco. Kaizer Chiefs yamkhulula uFernando Da Cruz wahamba engaqala season. uDa Cruz akahlala kakhulu eMorocco because of i-political administration problems, wahamba eMorocco waba free for half the season. Kaizer Chiefs imlandile wabuya ngoku, and then ifile yakhe inayo i-winning pedigree, inayo i-winning history. Wawina i-Pro 1 yaseMorocco, i-Morocco Botola League, i-Premier Division yaseMorocco. Wawina i-league phana nge-Asfar Rabat. Wawina i-league ahead of i-team enkulu phana enemali, i-Wydad Casablanca. Wawina i-league uDa Cruz ngo-23-24. Isizini elandelayo ngo-23-24 uDa Cruz akafuna uqhubekeka as by head coach, kwafika uNazratin Nabi, yena wabuya umva waba yi-technical director. Ngo-23-24 season uNabi ngokuyi-head coach, uDa Cruz eyi-technical director. uNabi wawuluza i-league title njenge-goal difference okanye nge-1 point andisakhumbuli, but ngo-23-24 iRabat yaba ngu-number 2. uNabi wathola ispan seKaizer Chiefs, waza Kaizer Chiefs ngo-24-25. Da Cruz ezoba i-assistant yakhe, wathi ufuna uhamba noDa Cruz. Da Cruz waphela iKaizer Chiefs imluza. Le coach futhi in-experience yakhe uDa Cruz i-all round, une-experience as i-chief scout, une-experience as i-academy manager eFrance, une-experience as i-technical director eSbanchilo, une-experience as assistant coach. Sesukucoacha ne-reserve team ilile yaseFrance, so unayo la quality yodevelopa i-young players. Enye young players asebenze nazo eFrance esizaziyo, umzekelo uGabriel we-Arsenal neFrance, enye nguLouis Digne we-Aston Villa neFrance, enye imidfielder yeSenegal u-Idrissa Gueye we-Everton neSenegal. Zii-quality players ezo. Ezinye ii-players ezo eziphuma ezandleni zikaDa Cruz.
Kaizer Chiefs Da Cruz uyayazi na Kaizer Chiefs uyayazi South Africa sesukuba lapha uyazazi ba uzaphi uyazi environment uyazi quality structure ne facilities ze Kaizer Chiefs yamazi Kaizer Motaung Junior so akazi apha eblind umjita uyayazi decision ayithathileyo khona uzamuthusa Da Cruz coming to Kaizer Chiefs bafethu kuthiwa official announcement Kaizer Chiefs izayenza kule veki Da Cruz to Kaizer Chiefs bafethu ngicela noma bafethu masinqola i-comments nithini ngo Da Cruz to Kaizer Chiefs bafethu ngicela ngale balu support i-channel bafethu ngo like okanye subscribe ngoja bafethu